Annaksingi siis sõna kohe üle Kristina Roodile, tänasele koolitajale, ja alustame tänase veebiseminariga portaal Digari Eesti Ajalehed. Aitäh! Tere siis ka minu poolt ilusal lumisel ja pilvisel ja tuisusel päeval. Ja tänane hommik läheb meil siis teemaga portaal Digari Eesti Ajalehed. Kõik ajalehed ühest kohast, et mida see siis nagu tähendab. Räägime sellest, mis ajalehed meil siin selles portaalis on, kui paljud neist on kättesaadavad. Numbrit ma teile küll öelda ei oska, aga seda, et kuidas vaadata, kas ajaleht on kättesaadav ja millal ta teile kättesaadav on. Räägime natukene ka sellest, kuidas seda andmebaasi kasutada ja lõpus ka meie ideedest, kui meie on jõudud ideedest, mida selle portaali arendamisel silmas pidada ja mis teenuseid veel siis pakkuda. Nii et minu poolt saab siis selline tund aega teiega olema. Aga nüüd, Rasmus, võiks panna meie esimese küsimuse, sest mina tahan teada natukene ka teie tausta, et kui palju ja kas te olete seda portaali kasutanud. Nii, 59% on kuulnud, põhimõtteliselt on muidugi kõik kuulnud, aga siis koolitustelt kõige enam. Selge, siis enamus sellest jutust, mis ma teile täna räägin, on teile tegelikult juba teada, aga kunagi ei tee paha ühte selle sama juttu mitu korda kuulata või kuulda, sellepärast, et siis asi kinnistub natukene paremini ja võib-olla tuleb sealt veel midagi uut, mida enne ei olegi kuulnud. Aga siis küsime siis nüüd teise praktilise küsimuse ka. Jagame siis ka teie ekraanile vastuste tulemusi. 10% ei ole kasutanud, kasutatakse harva ja kasutatakse ka sageli. Ja nii nagu tavaliselt ikka on, et kuulnud on kõik enamalt jaalt ja kasutatakse tegelikult jah, see harva kasutamine tähendab ikkagi seda, et kas pöörutakse ikkagi andmebaasi poole siis, kui on sel hetkel tõesti vaja, et igapäev seal sees ei käida ja ei uurita, mis seal on. No selge, minul on taust nüüd olemas ja hakkame siis koolitusega pihta. Portaal Digari Eesti Ajalehed asub siis aadressil tea.digar.ee. See aadress on siis ilmselt teie jaoks kõigile tuttav. Selline näeb välja siis tema esileht. Ja kui me nüüd natukene räägime sellest portaalist enesest, miks ta sai tehtud, ja mis ajast teda kasutatakse, koostatakse, siis siin on siis teie jaoks ka sellised paar slaidi, mis sellest portaalist ülevaate annavad. Portaali loomise eesmärk oli siis tegelikult üks keskkond ja juurdepääs kõikidele Eesti ajalehtedele vähemalt otsingu tasandil. See oli meie kõige suurem ja selline põhiline eesmärk selle andmebaasi loomisel. Koostatakse seda ametlikult alates 2. jaanuarist 2014 ja koosneta tegelikult kahest osast. Üks on siis need praegusel hetkel ilmuvad ajalehed, mis igapäevaselt liidetakse siia, need uued ajalehed, mis on siis kirjastajate poolt saadetud trükkijärjelised failid. Ja teine osa on vanad ajalehed, siis saariaegsed ja Eesti vabariigiaegsed ajalehed, mis on siis digiteeritud mikrofilmide pealt. Tegemist on meil täistekst andmebaasiga ja uued ajalehed on otsitavad artikli tasandil. See siis tähendab seda, et on võimalik otsida ka uute ajalehtede puhul artikli pealkirja ja artikli autorit. Vanadest ajalehtedest otsitakse lehekülje tasandil. Ehk siis see tähendab seda, et eraldi autori nimesid ja pealkirja välja toodud ei ole. Üldjuhul mõnede ajalehtede puhul küll on seda tehtud, aga siiski ma üldiselt otsimisel ei soovita vanade ajalehtede puhul kasutada seda pealkirja või autori tasandil otsimist. Et otsige lihtsalt üle terve teksti ja nimise tuleb see tulemus paremini välja. Portaali kasutamiseks erilised tehnilised nõuded puuduvad, see siis tähendab seda, et tema kasutamiseks ei pea mitte mingisuguseid lisavidinaid endale arvutisse installeerima või brauseri külge. Et täpselt nii, nagu te seda
või oma veebilehitsed kasutate, niimoodi te saate siis läbi selle kasutada seda portaali. Ja mis on kõige tähtsam on see, et selle portaalis olevate ajalehtede kasutavus on sõltuvuses kirjastajatest. Üks on see, et millal need kirjastajad saadavad meile selle ajalehe faili, et kas nad saadavad selle kohe ilmumispäeval või nad saadavad selle hiljem. Päevalehtedega meil nagu üldjuhul probleeme ei ole, et kui nüüd uus ajaleht, uue ajalehe number saadetakse öösel trükikotta, siis üldjuhul see saadetakse ka samal ajal meile, see sama fail, mis siis trükikotta läheb välja trükkimiseks, paperajaleheks, siis see sama fail saadetakse meile. Ja kui hommikul siis meie töötajad tulevad tööle, siis on meil võimalus see fail kohe võtta ja hakata sellega töötama ja seda korrastama nii, et seda oleks võimalik siis läbi selle portaali kasutada. Küll on meil väikseid selliseid ajalisi nihkeid kohalike ajalehtedega, mida aegajalt ikkagi kohe ilmumise päeval või ilmumise päeval eelneval päeval ei saadeta. Need tulevad mõni kord näiteks kord kuus või kord kahe nädala jooksul või kuidas nad seal on harjunud saatma. Ja siis sellisel juhul võib juhtuda, et mõni ajaleht tuleb meile hiljem, kui see antud kuupäev on, millal ta tegelikult ilmus. Ja teine asi, mis on sõltuvuses kirjastajatest, on see, et kui palju või mis ajahetkest on seda ajalehte võimalik üleüldse vabalt kasutada ja kas teda üldse on võimalik kasutada vabalt, ehk siis millised on piirangud. Need piirangud sõltuvad täielikult kirjastajatest. Väga mitmed kirjastajad on öelnud, et nad ei soovi, et nende ajalehtede täistekstid on kätte saadavad läbi otsingu või selle ajalehtede portaali. Kätte saadav on küll bibliograafilised andmed. Ehk siis otsingu tegemine on alati võimalik. Et kõik ajalehed otsitakse ja kõik artiklite ilmumisandmed tulevad teile otsitulemustes ette. Ise asi on siis see, et kas te selle täisteksti ka sealt tagant kätte saate. Et suurtel ajalehtedel nagu Postimees ja Eesti Päevaleht ja veel mõned teised on väga pikkad embargoperioodid. Postimehel on ta eriti pikk. Ja ka päevalehel. Mõnedel ajalehtedel on ta number, ühe numbri kaupa, ehk siis kui järgne number ilmub, siis eelmine number tehakse kasutamiseks vabaks. Mõnel on ta pandud kuupäevaliselt, et on nädala aega näiteks või kaks nädalat. Nii et seda siis tuleb vaadata ja ma näitan siis seda kust vaadata. Et, ja üleüldse on tegelikult niimoodi, et värskete ajalehe numbrite täistekste kohe ilmumise päeval üldjuhul lugeda üle veebi ei saa, sest lihtsalt nende korrastamine selleks, et need ajalehed oleksid siit portaali kaudu kätte saadavad, võtab natukene aega ja siis võib juhtuda niimoodi, et te saate seda ajalehte lugeda näiteks järgmisel päeval. Ja igal väljaandel on oma juurdepääsu regulatsioon, sellest ma siis rääkisin. Siin on teile ees pilt, milline näeb välja. Vasakul pool on siis töötlustarkvara DocWorks. Kui paljudele see midagi ütleb, see on ise küsimus, aga selline näeb välja enam vähem see pilt, millega töötab meie töötaja värske ajalehe puhul. Et siin on näha, siin ta siis põhimõtteliselt lõigub katki faili, mis on temale kirjastajalt tulnud ja siis paneb kokku, kleebib uuesti tagasi põhimõtteliselt need artiklid, pealkirjad ja autorid, et siis oleks võimalik siin portaalis neid siis otsida, nii et kõik vastused õiged oleksid. Ja paremal pool on siis kasutajaliide see tarkvara Meridian, mida siis me kasutame selleks, et teile neid ajalehti näidata. See on siis see keskkond, mida teie igapäevaselt kasutate, kui te siis seal portaalis olete.
See siin on küll Kalifornia digitaalse ajalehtede kollektsiooni siis esileht. Ta on nii väga erinegi sellest, mis meil on. Lihtsalt on disain ja kujundus on pisut on teistsugune. Nii, ja perioodid on meil sellised toredad asjad. Kas nad nüüd asjad on, aga põhimõtteliselt on Eesti ajalehed meil jagatud sellisesse viide perioodi. See esimene periood on siis algab 1. jaanuarist 2014, mille Rahvusraamatukogu lõpetas ajalehtede bibliograafeerimise bibliograafilise andmebaasi ise ja hakkas suunas kogu oma jõu ja selle bibliograafeerimise selle tegevuse siia portaali, ehk siis enamik Eestis praegu ilmuvatest ajalehtedest kuulub sellesse perioodi ja need on siis artiklitasandil otsitavad, nii nagu ma siin enne rääkisin. Teine periood on siis 1993 kuni 2013. See on siis see aeg, kui hakkasid tekima esimesed bibliograafilised andmebaasid ja need ajalehed siis lisatakse siia tasapisi jooksvalt, kuidas see jõud on. Ja kui nüüd nii palju, kui ma teile praegu oskan öelda, siis ainult esimene periood saab olema, on siis selline, mis on artiklitasandil otsitav ülejäänud. Neli perioodi ei ole artiklitasandil, vaid on lehekülje tasandil otsitavad. Siis kolmas periood 1945-1992 on kõige pikem ja kõige ka ajalehtede nimetuste hulgas või selle ulatuse suhtes on ta kõige suurem periood. Et sellega on siis niimoodi, et praegusel hetkel on ta osaliselt kätte saadav. Siin on tehtud nii, et me üritame teha ajalehe nimetuste kaupa ilmumisajast alates kuni lõpuni neid nimetusi siia andmebaasi ja praegusel hetkel soovitame kasutada siin selle kõrval siis artiklite ja retsensioonide kroonikat, mis on siis välja andud paperkandjal, aga mis on tegelikult ka digiteeritud ja asub digitaalarhiivist igaret, kui keegi eelmisel korral 17. oktoobril vaatas veebiseminari digarist, siis ma seal ka vist tegelikult mainisin seda, et artiklite retsensioonide kroonik on siin digarisse jõudnud ja teda on võimalik seal kaudu kasutada neil, kellel seda paper välja annet ei ole. Siin sellest perioodist on meil praegusel hetkel, mis ma oskan kohe nimisi peast öelda, näiteks Sirp ja Vasar on digiteeritud algusest alates, kuni siis praeguse Sirbini ja kõik on siis kätte saadav kohe üle veebi. Neljas periood on siis vanad ajalehed, ehk siis 1821 kuni 1944, kes on tuttav andmebaasiga TEA, ehk digiteeritud Eesti ajalehed, aadressil tea.nlip.ee. Siis nemad teavad, millega tegemist on. Ja see andmebaasi, selles andmebaasis sisalduvad ajalehed on siis meil praegusel hetkel osaliselt kätte saadav. Ja need on siis nüüd need ajalehed, mis on siis lehekülje tasandil otsitavad ka juba praegu. Ja viies periood on siis väliseesti ajalehed täpselt sealt samast andmebaasist, mis kantakse siia andmebaas üle. Kui vanas teas olid ajalehed, mis andmebaasil üles ehitatud nii, et otsingu teostamine oli võimalik ainult ajalehe nimetuse ja ilmumisaja järgi, siis ja puudus siis lehekülje või selle ajalehe seest otsimise võimalus, siis siia kantakse need ajalehed niimoodi, et nad on juba need failid on võetud sealt vanast teast ja nad tärgi tuvastatakse. Ehk siis tuvastatakse see tekst, mis seal lehekülgedel on ja selle tuvastatud tekstiga nad siis siia andmebaasi tulevad. Sellest, millised need tuvastatud tekstid olla võivad, räägin ma natukene hiljem, aga nad on vähemalt siit kaudu nüüd otsitavad.
Ja mul on siia alla kirjutatud selline lause, et meie ideaal eesmärk oli 2016. aasta lõpuks kõik sisalduvad ajalehed portaali kaudu kasutatavaks teha. Aga hetk tagasi jõudis minuni informatsioon, et see ideaal eesmärk jääb meil praegusel hetkel kahjuks saavutamata. Aga ma loodan, et no vähemalt esimese pool aasta jooksul 2017 me sinna jõuame. Eks siis seda näeb, tasapisi seda tehakse ja kunagi nad ikka siia jõuavad. Et nii kaua kuni kõik ajalehed teast ei ole siia portaali jõudnud, me seda vana andmebaasi kinni ei pane. On ta ikka kasutatav, nii kaua kuni siis lõpuks kõik ajalehed siin portaalis on. Siis vaatame natukene seda andmebaasi ennast siis ka. Ja selline näeb siis välja meie esilehekülg, mis on oluline siin, et see raam on pisut paigast ära, aga see esimene lõik esilehel on see lõik, mis näitab teile ära selle, et kui palju meil neid väljaandeid hetkel siin on. Väljaanded on küll lehepõhised, et mitte nimetuse, vaid numbripõhised, et muidu oleks see number nagu hiigel suur, et Eestis ei ole nii palju nimetusi ajalehti tegelikult. Ja see need kolm numbrit, mis te siit näete, väljaannete number, lehekülgede number ja artiklite number, need kõik muutuvad iga päev. Ja see siis näitab teile ära, et kui palju neid on. Ma enne ütlesin, et tegemist on täisteks andmebaasiga ja siin on siis tõesti niimoodi, et otsitakse teile juba automaatselt täisteksti seest. Kui te tahate hakata otsima ajalehest autori järgi või pealkirja järgi, siis te peate selle valiku siin rippmenüüst tegema, et võtma lahti selle kolmurga pealt täisteksti tagant ja siis valima seal pealkirja või valima siis autori. Aga nagu ma ütlesin, ma seda väga eriti ei soovita teha, kui te just ei ole väga kindel, et te tahategi otsida ainult uutest ajalehtedest. Kui te tahate saada ülevaadet omal mingil teemal või otsite mingisuguse sõnajärgi üle kõikide ajalehtede nii vanad kui uute, siis ma soovitan ikkagi kasutada ainult täistekst otsingut. Siis tulevad need vastused paremini välja. Nii, ja nüüd on see raam ümber sellisel asjal nagu otsi ainult kätte saada, vaid see siis tähendab seda, et kui te nüüd otsite mingisugust artiklit ja teile tuleb ette otsi tulemus sühukene, noh, ikka mitu lehekülge, mida siin täitsa vabalt võib tulla, olenevalt siis sellest otsi sõnast, siis ja te näete, et need artiklid on järjest teie jaoks lukus, et te ei saa vaadata seda täisteksti, et see võib olla lõppseisina üsna frustreeriv, kui te ei saa mingit, kui ongi vaja just nimelt konkreetselt artiklit lugeda, siis või kui lugejal on vaja näiteks mingisuguse teema kohta mingit artikleid lugeda ja neid ajalehte, mida ta tahaks lugeda, teil raamatukogus ei ole, siis on teil võimalik kasutada seda otsi ainult kätte saada, vaid seda lauset siin. Kui te selle peal klõpsate, siis teile tulebki ette otsi tulemustes ainult need artiklid või need ajalehed, mida te saategi seal koha peal kasutada, et mille artiklid on teile kätte saadavad. See on nagu selles mõttes oluline. Nii, meil siin veel on. Siin otsi kasti sees on selline klaviatuuri märk. Kuna Eestis ilmub ju tegelikult ka terve hulk venekeelseid ajalehti, siis ka need ajalehed on meil siin selles portaalis sees olemas ja kindlasti tuleb meeles pidada seda, et ükstapuha, mis sõnade sisestate, kui te tahate otsida venekeelsest ajalehest, siis te peate kas vahetama klaviatuuri, või te peate kasutama virtuaalset klaviatuuri, mille ma teile siia ette praegu selle hetkel tõin, sellepärast, et venekeelsetest ajalehtedest peab otsima venekeeles. Te peate teadma, kuidas seda nime või sõna kirjutatakse venekeeles
ja peate siis kasutama venekeelset klaviatuuri. Miks see virtuaalne klaviatuur on siia külge pandud niimoodi kohe, on esiteks see, et kõikidel arvutitel ei ole võimalus sisestada klaviatuuri pealt venekeelt. Meil on siin praegu ees endalgi kolm arvutit, milles ühelgi ei ole venekeelset klaviatuuri. Teiseks on see, et arvutis kasutades on see virtuaalse klaviatuuri kasutamine ka tükk maad mugavam, kuna see klaviatuur on siia otsikastile hästi lähedale toodud ja silmad ei liigu liiga palju üle ekraani, et ekraanile klaviatuurile. See on nagu mugavam kasutada. Nii et soovitan suvelt. Nii. Ja mis meil siin veel on, on detailne otsing. Et kui siit lihtotsingust otsitakse, siis lihtsalt kasutades kas mõningaid loogikaoperaatoreid, mida me pärast pole vaatame, või kirjutades lihtsalt otsisõna, siis detailne otsing võimaldab teil siis natukene kombineerida oma otsingut. Te saate valida mingisuguse väljaande, te saate valida mingi kuupäevade vahemiku, te saate valida keeled. Nii et on sellised võimalused. Nii. Ja nüüd vaatame natukene siia sakkidesse, mis üleval vasakult poolt pihta hakkavad, et esimene on siis meil avaleht. See on siis selline lehitsemisvõimalus, et ma ei otsi, vaid ma lihtsalt lehitsen ja jõuan mingisuguse väljaandeni välja. Et kui esilehelt on tegelikult võimalik ka valida siin kuupäeva ja valida siis laadikaupa, see ei ole tegelikult laad, ajaleht on laad, aga nimisi ajalehtede ilmumise tiheduse järgi jagatud, nimisi grupeeritud ajalehti, siis siit ülevalt saki kaupa on ka seda võimalik teha ja teine sakk on meil siis lihtsalt selline otsingusakk, kus on see otsingekraan lihtsalt eraldi välja toodud. Kolmas on väljaannete sakk, kus on siis need väljaanded tähestiku järjestuses ära toodud teile kõik. Ja kus teil on võimalik ka natukene siis oma valikud siis juba kitsendada, et kas te tahate saada kõikides keeltes need ajalehed vene keeles või siis eesti keeles kõik väljaanded või siis just nimelt nende ilmumissageduste või nende grupeeringute kaupa ja juurdepääs, kas kõik või siis ainult kätte saadavad ajalehed. Nii, neljas sakk on siis ilmumisaeg. Siin on mul siis ees pilt 4. novembrist. See pilt on tehtud rahvusraamatukogus töötaja arvutis, ehk siis minu arvutis ja nagu te näete, on meil siin kinnisel hetkel ainult üks ajaleht. Ehk siis lukus on mul ainult üks ajaleht, see on õpetajate leht. Aga kui te nüüd praegu ise lahti teeksite selle teavendale kusagile kõrvalaknas, siis te näeksite, et kui te kuupäeva järgi valite, siis teil on neid lukkusid tunduvalt rohkem ees. See on siis see koht, mis näitab teile juba ära, et millised ajalehed on teile sellest kuupäevas, selle kuupäeva ulatuses kinni. Nii. Ja teemad. Teemadest me räägime pärast poole veel natukene. Teemad on sellised asjad, mis tekivad siia tänu kasutajatele. Ja ehk siis sisse loginud kasutajatel on võimalus teemasid lisada, täpselt nii nagu nad seda ise tahavad teha. Ja viimane sakk on abi, et kui te selle abi peal klõpsate, siis tuleb ette tegelikult päris asjalik ja hea otsingu või selle andmebaasi kasutamise juhend, kuidas midagi teha, millele tuleb tähelepanu pöörata ja nii edasi. Väljaannete leidmine on siis meil siin jälle uuesti kordusena, et kas siis esilehelt väljaande tüübi järgi, nagu ma ütlesin, või kuidas ma enne ütlesin, grupeeritud siis. Ja teine on siis see väljaannete sakkialt ja ma olen siin näiteks, üheks näiteks võtnud Eesti Päevalehe. Ja millele teil tasub siin tähelepanu pöörata? Minul on see ajaleht lahti, sest taas ma jälle ütlen, et kõik need pildid on tehtud mul töö juures. Aga mis on oluline väljaspoolt raamatukogu kasutamise on see märkuste alavad siin. Täistekstid on kätte saadavad kuni 31. detsembrini 2014, alates 1. jaanuarist 2015 on kätte saadavad Eesti rahvusraamatukogu ja Tartu ülikooli autoriseeritud töökohtadel. See tähendab tegelikult
lihtsas keeles seda, et selle ajalehe lugemiseks peab tulema kas rahvusraamatukokku või minema Tartu Ülikooli raamatukokku. Paluma ennast juhata autoriseeritud töökohale, mille kaudu on siis võimalik kasutada ainult digitaalarhiivi ja Digar Eesti ajalehti. Ja siis selle arvuti kaudu on võimalik seda ajalehte kasutada. Siis te saate ka selle täisteksti kätte, kui on vaja. Nii et tegelikult on mõnengate kirjastuste poolt tehtud ajalehe elektrooniline, paper ajalehe elektroonilise koopia kasutamine väga, väga keeruliseks. Kahjuks. See nüüd on ajaleht Koit number 125 1. Novembrist 2016. Ma võtsin selle pärast, et näidata teile seda pilti, mida te näete siis, kui see ajaleht ongi teile lukus. Ja te jõuate küll selle artikli või ajalehe sisusse välja, ehk siin vasakul pool, kus on kirjas välja anne, te näete kõik artiklite pealkirju, kui te lehitsete seda ajalehte, te näete, need pealkirjad on teil siin kõik olemas, aga teil ei ole võimalik nendel pealkirjadel klõpsata ja siia paremale poole ei tule mitte midagi. Välja arvatud peale selle teksti, et kätte saadav avalikult pärast, noh, siin alates Koidul on näiteks avalikult pärast 1. detsembrit 2016. Siin tasub siis vaadata seda, et 1. november 2016 ja 1. detsember 2016 järelikult on see ajaleht või see ajalehe number kinni täpselt kuu aega. Et kui kuu aega saab läbi, siis on see ajaleht teile kätte saada. Et siin on siis, Koidul on siis kuu aega embargo periood. Ja siin järgmise slaidi peal on meil Sirp. Nagu ma enne ütlesin, on Sirp ja Vasar siis algusaegadest alates digiteeritud ja kättesaadavaks tehtud. Ja Sirp on siis selline ajaleht, mis on meile kõigile kättesaadav. Ja näha on siis see, et siin need artikli pealkirjad on nüüd kõik sinised, kui eelmises slaidil siin on nad kõik mustad, ehk siis ei ole lingitavad, siis siin on kõikidel nendel pealkirjadel lingid all. Ja paremal pool on teil siis see Sirbi pilt, nii nagu ta ajalehes reaalselt on ka ilmunud. Ja seda on teil siis siin võimalik lehitseda, on võimalik siis teha mida. Kõigepealt on võimalik, kui ajaleht on vabalt kätte saada, siis teil on võimalik see ajaleht endale ka alla laadida. Ma tean, et mõned raamatukogud on seda kasutanud juhul, kui on juhtunud nii, et mõne neil on nagu mingisugune ajalehe number puudu või on neil vaja sellest ajalehest rohkem artikleid, siis on terves ajaleht endale alla tõmmatud kõva kettele arvutisse ja nad saavad seda sealt edaspidi kasutada niimoodi, et nad kogu aeg ei pea nagu siia teasse, siia portaali tulema ja läbi selle kasutama. Nii. Siis on teil võimalik suurendada ja vähendada seda pilti, mis teil siin ees on ja on võimalik ta tuua nagu täis ekraanile, et osa sellest ekraanist kaob ära, et tuleb see artikkel suuremalt ette. Ja selle nimetuse ees on selline väike hall i, mille kaudu te saate siis sinna selle nimetuse sellisele infolehele, siis selle nimetatud ajalehe kirja peale vaadata siis täpsemalt mis on selle, kes seda välja annab ja millises ulatuses ta meil olemas on. Nii. Ja mida selle artikliga te siis teha saate? Te saate nüüd siit vasakult poolt valida endale sobiva artikli. Näiteks, kui te tahate lehid seda siit pealkirjade kaupa, vaadata, et on selline artikkel nagu Tormis ja tüür. Ja kui ma selle peal nüüd siin klõpsan, siis siin ajalehe pilt muutub. Ehk siis mind viiakse konkreetselt selle artikli peale, see on teile siia eraldi välja toodud, ülejäänud taust läheb valliks. Ja siia vasakule poole tekib selle sama artikli tekst, nii üks tavalise tekstina. Ja kui ma nüüd selle artikli peal klõpsan parema hiire klõpsuga, siis on teile võimalik selle artikliga midagi ette võtta. Lisaks selle, et te saate teda lugeda, eks ole. Teil on võimalik seda artiklit suurendada ka siit kaudu. Teil on võimalik see artikkel välja lõigata. Teil on võimalik see artikkel välja lõigata PDF-ina, eraldi failina.
Teil on võimalik seda artikli teksti kopeerida, lisada loendisse ja kui nüüd rääkida nendest erinevustest, mis meil siin on, siis järgmine slaid annab teile selle ülevaate ära. Lõika see artikkel välja ja lõika see artikkel välja PDF. Tähendab seda, et esimene variant on siis selline, et teile tuuakse see artikkel ette võt sellise, kuidas ma siis ütlen, ühe veeruna. Olenevalt, siin on 1, 2, 3, 4 veergu, aga siia lehele ta tuuakse ette ühe pika veeruna. Nii et kui tegelikult, kui artikkel on hästi pikk, siis see lehekülg läheb hästi pikaks, te peate kerima seda teksti kõike läbi lugeda. Teine variant, lõika see artikkel PDF, võetakse ära see ülemine osa, millele nüüd ruuduk ümber tuli ja see sama artikkel ühe pika veeruna avatakse teile uues aknast, teil on võimalik see lihtsalt PDF-failina alla salvestada. Et siin on lihtsalt selline väike erinevus, et seda ülemist päist enam siis sinna lehekülje peale ei tule. Kolmas variant oli selle artikli tekst. Ja selle artikli tekst võetakse siis sealt vasakust veerust, kus oli see tavaline selline tekst. Ja see siis tuuakse teile siia ekraanile ja seda on siis võimalik siit kopeerida ja endale kuhugi mujale võtta või lõiku kopeerida. Et see on nagu selles mõttes kõige lihtsam variant, aga selle juures te peate silmas pidama seda, et siin võib olla mõningaid vigu. Siin on teile ka ette selline lõik, informatiivne lõik toodud, mis siis seletab ära, miks siin võiks olla, võib olla vigu, ei pruugi küll, aga võib olla. Ja mida ma siin juba teksti vaadates näen, näiteks puuduvad mõned punktid, et siin lõigu lõpus ei ole punkti ja siin läheb lause edasi, et siin ei olegi punkti, sest siit läheb ka lause edasi, et ta ei ole selline kõige parem tekst, aga siiski on siit kõige lihtsamalt võimalik artikli teksti endale salvestada kuhugi mujale, kui inimesel on vaja seda teha. Nii, ja nüüd me natukene räägime otsingust ka, et otsingu tegemisel midagi keerulist tegelikult ei ole, et kasutusel on meil siin andmebaasis täpselt need samad loogikaoperaatorid, nagu kõikides teistes andmebaasides, kui te tahate otsida mingisugust fraasi või te tahate otsida, nagu minul praegu sellekel pildi peal on, et ma otsin Maie Orava kohta artikleid, siis kui ma ei paneks siia neid jutumärke, siis mulle otsitaks kahte sõna, nii Maiet kui ka Oravat. Ja ma saaksin siis artikleid, mis räägivad Oravast ja siis ma saaksin artikleid, mis räägivad Maie Oravast ja siis ma saaksin artikleid, mis räägivad mingisugusest Maiest. Et selleks, et ma saaksin ainult Maie Orava kohta käivad artikleid, siis ma panen selle otsingu fraasi, panen jutumärkidesse. Kui ma tahan laiendada oma otsingut, siis ma kasutan or ehk või, kui ma tahan kitsendada, siis ma kasutan not. Need on tavapärased loogikaoperaatorid, tõesti, mida kasutatakse igal pool andmebaasides. Meileks tuleb pidada siis ka seda, et need on läbiva suur tähega kirjutatud. Siis otsitakse neid kui neid süksed süsteemisõnu, mitte kui nad on väikeste tähtedega kirjutatud, siis arvab süsteem, et need ongi mingisugused sõnad, et otsi hakkab otsima neid sõnu. Nii. Ma nüüd võtsin selle kõige esimese artikli siit ekraani pealt. Klõpsasin selle peal ja ma sain ette selle konkreetse artikli. Kui lehitsemisel, ajalehe lehitsemisel ma jõuan mingi artiklile, siis tuleb ta mul ette nii, et ühtegi sellest kollast laiku ajalehe sees ei ole. Kui ma tulen otsingu tulemustest ajalehe artiklina, siis ma näen, et minu kirjutatud otsisõnad on kollasega värvitud. Näete seda siin juba ekraani peal. Nii selle ajalehe faili pildil, siin näiteks, kui ka siis tuvastatud teksti juures on siin need kollaseks tõmmatud, Maie Oravad. Ja
Ja artikliga saan seda teha, millest me enne juba rääkisime. Tegemist on Viruma teataja 12. veebruari 2015 ilmunud numbriga. Hetkel on ta siis vabalt kätte saadav, ma saan terve välja anda alla laadida, ma saan seda artiklit siis kasutada. Ma saan lisada või vaadata siit alt, et millised teemad on talle lisatud. Ja kui ma olen sisse logitud, kohe vaatame ka seda, siis ma saan need teemasid juurde lisada. Ma olen tagasi selles otsi tulemuses ja selleks, et nüüd nende otsi tulemustega midagi ette võtta, ehk siis kas siis endale salvestada loendisse või lisada teemat, ma pean olema sisse loginud. Ja sisse logimine käib läbi meie rahvusraamatukogu süsteemi. On võimalik sisse logida siis ID-kaardiga või mobiiliideega või Facebooki, Google, Twitteri kontoga või rahvusraamatukogu kasutaja kontoga. Ja siin tuleb meeles pidada nüüd seda, et kui ma tahan seda andmebaasi kasutada ainult enda jaoks näiteks lisada teemasid, siis ma võin logida sisse või teha ennast kasutajaks läbi nende sotsiaalmeediakontode, need kolm tükki, mis seal paremal on. Kui mul on edaspidises kavas või mul on üldse rohkem, nagu tahan kasutada seda andmebaasi, mul on kavas näiteks lisada ka teemasid ja võib olla ka parandada neid tekste, mis selles andmebaasis on, siis ma pean sisemnema kas siis rahvusraamatukogu kasutajakontoga või siis ID-kaardi või mobiiliideega. Siin on nagu see eristus tehtud, et kõik, mis kasutajad teistele kasutajatele välja paistab, peab olema siis ka tuvastatav, et kes selle töö taga on. Et kui ma ise endale loendeid tein, see ei paista kellegi teisele välja, siis ma võin olla loginud sisse siin kas siis Facebookiga või Googliga. Aga kui ma juba jah tahan andmebaasis mingid muudatusi teha, siis peab olema see tuvastus natukene rangem. Ja kui ma olen nüüd sisse loginud, siis ma näen, et minul on siia tekkinud minu digar ja logi välja. Minu digari alt on teil võimalik vaadata oma isiklikke andmeid, on võimalik vaadata oma viimaseid tegevusi ja on võimalik vaadata oma salvestatud loendeid, et loendid tulevad siis siia. Nii, ja kui me nüüd läheme tagasi siia esilehele, kus on minu otsi tulemused ja ma näiteks tahtsin nüüd lisada teema, ma klõpsan siin selle artikli kõrval oleva selle nupu peal lisa teema ja siis selline väike aknakene mulle siia avaneb ja selle kaudu mul on võimalik see aken siis avada. Teemade kohta siis selline jutt. Et mis meil siis on nagu kavas, millised on ideed, mida juba praegu tehakse. Et on tehtud ettepanek teha raamatukogudele eraldi registreerimise võimalus, et inimesed, kes nüüd igapäevaselt töötavad selle andmebaasiga, näiteks lisavad teemased tõepoolest oma raamatukogu või sellest vallategevusest või selle piirkonna tegevusest lähtuvalt, siis nende jaoks oleks võimalik registreeruda või kasutada seda süsteemi kui raamatukogu, et ei peaks olema see töötaja ise oma nimega siin sees. Teine, mida me juba teame, on mitmed raamatukogud kaardistavad omale selliseid teemasid, mida nad siis hakkavad siia sellesse süsteemi sisestama, et kõik nüüd sisestaksid siis ühes piirkonnas ühte moodi. Siis on meil omal kavas selline asi, et tekiks selline nimetatud märksõnade lisamise võimalus, loo võimalus. Need nüüd oleksid siis sellised nagu märksõnad, nagu me tunneme neid tegelikult bibliograafilistes andmebaasides ja nagu me tunneme neid läbi EMSI ehk märksõnastiku. Need märksõnad läheksid küll teemadega ühte patta, ehk oleksid nähtavad kõik selles ühes teemade nimekirjas, aga oleks siis see võimalus olemas. Tegelikult me teame juba ja vaadates siia nendele pisipiltidele otsa, mis ma siia olen ette toonud, siis te juba ka tegelikult ju näete, et on juba ka neid ju lisatud, et noh, geodees ja juba konkreetselt on tegelikult üks nagu konkreet märksõna. Samamoodi ajateenistus, et on olemas lahid sõna,
märksõna ajateenistus, on olemas ka tegelikult kitsamad märksõnad, et ajateenistus sõjaline, ajateenistus on alternatiivne. Siin on siis see sõjaline eraldi välja toodud kolm tükki. Fotograafial on tegelikult märksõna ja ma näen, mul on hea meel tõdeda, et mõnda niisugust sõna on kasutatud juba nii palju. Siis siin paremal pool all on toodud selline üks võimalus, kuidas näiteks saaks mingi maakonna märksõnu või neid teemasid välja tuua. Eraldi selliste teemadena, et see Järvamaa on siin ees ja taga tulevad siis kõik sellised vastavalt siis selle maakonna teemaga seotud sõnad. Idee on tuua, kasutajatel on, on idee, et kas oleks võimalus tuua sisse läbi portaali kasutada EMS-i. See on meil teada küsimus, aga me praegusel hetkel vist ei oska sellele vastata. Kas see on võimalik? Ja on tehtud ka ettepanek võimaldada teema lisamise ajal kontrollida selle teema olemasolu nimekirjas. Et kuna sellel teemade nimekirjal on praegusel hetkel üks väga oluline puudus, et ta on tõstutundlik, ehk siis ta tunneb ära suure ja väikse tähe. Ja kui te olete nagu neid teemasid vaadanud, siis te näete ka seda, et kui on suure tähega kirjutatud teema, siis need suur tähega kirjutatud teemad on nimekirjas esimeses osas ja väikse tähega kirjutatud teemad järgnevad neile, ehk siis on nagu ühe tähe alt tuleb nagu kaks tähestikku. Ja juba ka see põhimõtteliselt on on tekitanud seda probleemi, et teema on tegelikult olemas, aga ta on nagu kirjutatud kas väikese või suure tähega ja siis tekib teine täpselt samasugune sõna sinna kõrvale ja õigemini siis tekib sellesse loendisse teine samasugune sõna, aga ta on kirjutatud kas väikese või suure tähega. Ja lisaks on ka siin selliseid juhtumeid, kus on kirjutatud teema, ta on kirjutatud siin kas on sõna kokku kirjutatud, teine kirjutab sõna lahku ja tuleb täpselt kaks üksteisele järgnevad sõna, millest ainukene erinevus on siis see, et on, on lahku või kokku kirjutatud. Et kõik sellised asjad, et on tahetud saada sellist võimalust, et kui ma hakkan teemat kirjutama, siis süsteem juba annab mulle, siis selle, pakub mulle variante, mida ma sinna võiksin kirjutada. Nii. Nüüd me oleme tagasi siin otsid tulemuses ja ma siis nüüd räägiks natukene teile ka sellest, mida te siin kirja juures veel näete, et enne kui te hakkate teemasid lisama, tasub alati vaadata sinna kirja juures olevale lingile teemad. Siin on välja toodud kolm teemat juba selle kirja juurde, et Maie Ora, Rakvere ja Meeste tantsupidu. Te ei tasu siis kohe uuesti juba kirjutama hakata, et tekib siis võimalus lihtsalt lisada veel mingisugune teema. Ja püsilink, mis on olnud siin pikka aega meil teemaks, et kogu aeg või siia maani on olnud püsilink ainult kättesaadav ainult juhul, kui ma teen otsingu, ma saan otsitulemused, ja siis kirje juures siin esimesel lehel on, on püsilink. Nüüd on lubatud või põhimõtteliselt on meil välja töötatud nüüd ka see võimalus, et see püsilink tekib ka ajalehe artikli juurde sinna täisteksti lehele. Kuhugi sinna kohta, kus on siis see tuvastatud teksteks sinna vasakule poole. Ja see võimalus avatakse hiljemalt uuest aastast, loodetavasti juba varem, et võibolla ka juba detsembrikuus, eks siis seda näeb. Et siis on võimalik ka juba artikli juurest võtta, et kui ma lähen ka läbi lehitsemise, võtan ette mingi ajalehe ja lihtsalt lehitsen neid artikleid, mis selles ajalehes on ilmunud, siis on mul võimalus saada ka sealt kohe selle artikli püsilink, et ma loodan, et see see valmistab inimestele päris suurt rõõmu. Nii. Ja minu viimane jutt on selline see teksti parandamise jutt, et
enne mainisin, et vanad ajalehtede puhul on selline, et on tehtud vanad ajalehed siia niimoodi, et kõigepealt on nad olnud siis mikrofilmidelt digiteeritud, siis nad läksid vanasse teasse. Ja seal ei olnud võimalik otsingut teostada, et tegemist oli siis lihtsalt selliste pildifailidega. Ja nüüd, kui nad on tulnud siia süsteemi üle või toodud siia süsteemi üle õigemini ükski asi tule ise, siis on neile tehtud tekstituvastus. Aga kuna neid ajalehti on palju, siis see tekstituvastus on olnud automaate ja inimese pilk ei ole seda tekstituvastust pärast enam üle käinud. Täpselt nii nagu see automaatne tekstituvastus need tekstid tuvastas, nii need tekstid ka siia tulid need ajalehed. Ja sellest sõltuvalt on siis nende tekstide kvaliteet, tuvastatud tekstide kvaliteet selline hästi kõikuv. Ja see kõikuvus tähendab siis ka seda, et otsi tulemustes võib esineda puudusi, õigemini ei või, vaid lausa esinebki puudusi, kuna otsingud teostatakse just nimelt läbi selle tuvastatud teksti. Mitte siit paremal pool olevas selles ajalehe teksti seest, vaid sellest osast, mis on siia vasakule toodud. Ja kui siin on mingisugune teksti osa või mingid sõnad, mida te kasutate oma otsingus, on valesti tuvastatud, näiteks puudub üks täht või on valesti tähest aru saadud, see automaatne teksti tuvastus on valesti aru saanud, siis seda otsingu tulemust või seda konkreetset artiklit teile ette ei kuvata, sellepärast, et süsteem arvab, et tegemist on teistsuguse sõnaga. Ja selleks, et nüüd sellised vead, neid vigu vähem oleks, siis on ka kasutajatel võimalus oma panust anda ja neid tekste siis ise parandada. Seda siis saavad tõesti teha need inimesed, kes on meil siis kas siia süsteemi sisse loginud ID-kaardiga või mobiil-ID-ga või siis selle rahvusraamatukogu kasutaja tunnusega. Ja siin pildi peal on teil siis ees selline see ekraani pilt, mis on siis ees inimesel, kes hakkab teksti parandama. Et see leht või see rida õigemini, kus on mul kursor, ehk siis ilmselgelt on mul kursor kuskil selle rea peal, see siis märkistatakse teil siin pildi peal nimisi punase ruuduga ära, et te täpselt teate, kus te asute ja siis te vaatate, et kas see rida vastab täpselt sellele, mis siia kirjutatud on. Kui ta vastab, siis te võtate ette järgmise rea, vaatate ära, kas ta vastab, kui ei vasta, siis parandate ära ja salvestate või siis salvestate ja väljute, et on ka võimalus kohe nagu väljuda. Ja niimoodi saab seda teksti siis parandada. Meeles tuleb siin pidada alati kindlasti seda, et mis on ajalehte kirjutatud, ehk siis siia poole kirjutatud, üks ta puha kui veider, see tekst teile ei tundu, te peate selle teksti täpselt samamoodi kirjutama siia poole vasakusse veergu. Ja kindlasti oluline on see, et ma pean oma pea tühjendama kõigest, mida ma tean praeguse eesti keele grammatika kohta, et kui on sinna kirjutatud läksivad, siis ma kirjutan läksivad. Kui see läksivad on kirjutatud kaksis veega, siis ma kirjutangi kaksis veega. Et mitte midagi tekstiliselt muuta ei tohi. Selline see vana kirjaviis kindlasti on ka otsingul, õigemini selle vana kirjaviisi teadmine on ka otsingul üks väga olulise aspekte, et kui te otsite üle kõikide ajalehtede näiteks mingisugused kohanimesid või isikunimesid, siis me ju teame tegelikult, et isikud siin toimus 30-ndatel pigem toimus nimede eestistamine, siis väga paljud inimesed said endale uue nime, teistsuguse kirjaviisiga nime, siis kui nad olid aktiivsed, kas kultuuritegelased või olid nad ajakirjanikud või veel midagi mis iganes, siis ma pean teadma nii seda vana nime kui ka seda uut nime ja kui ma otsin selle konkreetse isiku kohta näiteks artikleid, siis ma pean sisestama need mõlemad nimed. Samamoodi on ka kohanimedega, et
Tallinnalgi juba on ju mitu nime, et oli ta Reval V-ga, oli ta Kaksis V-ga Reval, siis oli ta Tallinn ja lisaks kõigele muule oli ta siin vahepealsed nõukogude ajal mõnest ajalehest isegi käis läbi Vene pärane Tallinn ühe enniga, nii et neid variante on mitu. Ja kui ma tahan saada selle kohta nagu kõikidest ajastutest või erinevatest ajajärkudest artikleid, siis ma peangi kasutama kõiki neid sõnu selles otsingus. Nii et sellepärast ka on siis vaja siis jälgida seda kirjaviisi, et need oleksid ka kõik õigesti kirjutatud, muidu nad lihtsalt kaovad meie siia selle massi sisse ära. Ja oligi minu viimane slaide. Kui nüüd küsimus ei ole, siis ma räägin natukene ise juurde, siis et me tegelikult oma meeskonnaga ootame seda viimase slaidise, mis teil praegu ees on selle kohta. Me tegelikult väga ootame, et inimesed meid aitaksid, see kõlab nagu siukese tasuta töö tegemisena, aga see tegelikult on täitsa tore tegevus, eriti kui nüüd võtta endale ette näiteks sama analoogiline tekst, mis meil siin ees on, et tegemist on kuuti kirjas ajalehega, et siukse ajalehe teksti lugemine isenesest on juba niukene päris mõnus ajaveetmise, kui seda aega muidugi on, ajaveetmise viis. Et ma omast kogemusest võin öelda, et see selline ajalehe parandamine võtab ka tegelikult oma jagu päris palju aega, kui ma mäletan, ma ise parandasin ühte 1935. aastal ilmunud ajalehte, siis ma esimesest lehest kaugemale ei jõudnud ja see võttis mulle aega 1,5 tundi, sellepärast, et tegemist oli artikliga, mis oli mingi loosi tulemused, mingi loterii ja loterii tulemustena loositi välja terve hulk tollel ajal siis välja antud raamatuid. Ja seal oli siis nii raamatu pealkirjad kui ka autorid ja ma täitsa võtsingi kõrvale ette endale elektronkataloog Ester, sellepärast, et ma avastasin oma hämmanguks, et ma ei tunnud pooli autoreid sellest nimekirjast ära ja ma ei teanud nendest pooltest raamatutest mitte midagi, et ma kontrollisin kõik autorid ja pealkirjad läbi Esteri ära, et kas nad on siis õigesti kirjutatud, õigesti tuvastatud ja see võttis oma jagu aega. Ja, aga ma sain kõvasti targemaks, nii et see portaal sai ühe korrastatud artikli ja mina sain päris palju teadmisi juurde, nii et see on sõikane kahepoolne kasu. Aga selge, olekski siis meie poolt tänaseks kõik, et tänan osalejad, tänan koolitajad ja kohtumis juba järgmistel seminaridel. Mina tänan teid ka ja kena päeva jätku!